my wonderful listeners. One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. N baadiŋolu, moo doo be jee de meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta de. A ko a be moo dandala la meŋ ye a loŋ ko wo le mu Gambia la IGP ti de, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Sidi Touré ɲiŋ ti de. Ka a tandi a la ko a be a dandala la de, a ye ke kuu de Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ de, meŋ ye a loŋ ko a bi taa kaŋ de. Because a be kuu doolu ke kaŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa de. Doo fanaŋ be jee de meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta, moo ye ka a fo meŋ ye ko Dou Sanno. A diyaamuta, a ye kuma jamaa fo de ka a tandi ko Dou Sanno mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta i ke kuu la le de a la kumakaŋolu to meŋ ye a loŋ ko a be wo le fo kaŋ de. N baadiŋolu, n be audio ɲiŋ naati la le meŋ ye a loŋ ko n na i lamoyi aniŋ hakiloo la. N baadiŋolu, n kana i lamoyi aniŋ jusoo la de. Dou Sanno, i be puru ka muŋ na kuwo la? Ali ko ali ye muŋ naati naŋ, ali ye masiŋ maasaa ye? Ali ye muŋ naati naŋ, ali ye masiŋ maasaa ye? N te a fo la, bari atelu be a londiŋ. I maŋ masiŋ maasaa ye kenseŋ de. Moo le suŋ be i bulu saatoo kono jee, a be i naa teema. Wo le ye i bula masiŋ maasaa na ye, puru a si kara futandi i ma ɲaamiŋ. I la suulata daamiŋ a si futandi i ma jee. Bari ite faŋ ye a loŋ ko wo la kata kuwo, wo maŋ futa wo to puru ka masiŋ maasaa wo ye. Wo koyita i ma le. Moo jamaa le bota NPP de, parti doo de, ko i naata NPP de. Bari masiŋ saa wo le, aduŋ i keta i la constituency kono, i la woodoo. Bari i maŋ masiŋ saŋ wo le. Niŋ i ye a je masiŋ saŋ moo doo ye, i ye a saŋ muŋ ye? Dou Sanno. Saatoo kono jee, moo le suŋ be i bulu jee, i ye masiŋ saŋ wo le la puru a be kari i naa corruption duŋ na ali teema ɲaamiŋ. Dou Sanno, i ka a fo muŋ na ko, i ko moo doo la, a ko ite maŋ ke a ti. Hani ite diŋo le barakata le. Dou Sanno, i faŋ loŋ. I faŋ loŋ. Niŋ i ye i faŋ loŋ, i buka bataa, bari niŋ i maŋ i faŋ loŋ, i ka bataa le de. Niŋ i ye i faŋ loŋ, i fo kumoo le, i ke kuwo le, i ka daha le. Bari niŋ i maŋ i faŋ loŋ, i maŋ i ke kuwo le, i ka daha le, i ka bataa le. Woto i faŋ loŋ, i ye a loŋ ko i ye a loŋ, wo i maŋ a loŋ. Moolu ye a yitandi ko i maŋ a loŋ, i ye a yitandi i ye a loŋ. Ali be kuma kenseŋ fo la moolu ye. Dou Sanno, ite la saatoo faŋ kono, i la saatoo faŋ kono, wo le faŋ maŋ lafi ite la, i la wuluu saatoo faŋ kono. Ite wuluu saatoo faŋ kono, wo le faŋ maŋ lafi ite la, because ite niŋ kansuloo be ɲoo kaŋ jee, Faye Manneh, Julakunda. Siiɲaa jelu be ite buutee la ali la saatoo faŋ kono jee, kansuliyaa la? Ite wuluu saatoo faŋ kono, i la kotoo kono faŋ, UDP nkoolu dunoo be wo to. Tannanko Sillah, niŋ wo ye a faŋ je president adviser la. I ye kuu doo ke, i maŋ ke sawoo ti. I maŋ hakkili te muŋ kaŋ, i ye wo le ke. Woto moo mee ite ɲandi i faŋ to. President muŋ ye a loŋ ko a maŋ a loŋ, a miira a loŋ ne, wo le ite ɲandi i faŋ to. Aduŋ a fanaŋ maŋ a loŋ. A maŋ a faŋ loŋ, a maŋ a loŋ. Noŋ te ite be palaasoo muŋ to, ite tara wo palaasoo. Tannanko Sillah. Assalamu alaikum, UDP nkoolu bee, ŋa ali bee kontoŋ suutoo la. Moo wo moo niŋ n be daa wo daa, ŋa i kontoŋ i too diimaa niŋ kontoŋ diimaa la. N ko, biriŋ Koyena fo Kartong, poliisoolu taata ɲiŋ bankoo ti, Adama Barrow taata ɲiŋ bankoo ti. Gambia diŋolu bee le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Poliisoolu, Adama Barrow be ali use kaŋ ne. N maŋ a loŋ fo Mister Touré loŋ baŋ, Adama Barrow be i use kaŋ. Macky Sall la koomoo juubee bii, Senegal be ɲaadii? I te karaŋ noo la? Mister Touré, IGP, i te karaŋ na Senegal la baŋ? I te karaŋ na Senegal la baŋ? Macky Sall la koomoo juubee Senegal be ke kaŋ right now ɲaameŋ. IGP Touré, i te karaŋ na Senegal la baŋ? Adama Barrow taata ɲiŋ bankoo ti. M bee le taa mu, moo taata, m bee le taa mu ɲiŋ bankoo ti. So, Adama Barrow naata le, UDP nka maŋ funti, moo maŋ funti ka ali disturb. Aduŋ wolu maŋ permit taa. Ok. Party leader be out, UDP nkoolu la party leader be outside more than 2 months. Niŋ wo bi naa, ali ka permitoo fo, permitoo le ɲanta ke la time kaari, moo 13, wo le ɲanta duŋ na airport sansaŋ kono. Hey, IGP, Adama Barrow, n maŋ a loŋ a ye muŋ ne dii i la. Ite le ye a loŋ jee, i niŋ Ala. Bari example taa Senegal la. Example a taa Senegal la. Tiloo wo tili malata, a tiloo ka boyi le. Jawara la tiloo malata le. Jawara la tiloo boyita. Yaya Jammeh la tiloo malata. Yaya Jammeh la tiloo boyita. Bii m be Adama Barrow la tiloo kono. Wo be malariŋ. A bee te use kaŋ. Adama Barrow la tiloo be boyi la le. Mansa doo fanaŋ na tiloo be mala la. IGP Touray, i miira i la saama la. I miira Adama Barrow la presidentyaa koolaa meŋ be ite face la, IGP Touray. Gambia diŋolu be dandalayaa kaŋ ne de. Gambia diŋolu be dandalayaa kaŋ ne. IGP, ali la kuwolu, ali boyita a siyandi kaŋ ne de. Bankoo be tenkundiŋ, ali bankoo bula a ye tenkuŋ. Gambia poliisoolu, ali bankoo bula a ye tenkuŋ. Gambia Army daa te ɲiŋ dulaa to. Niŋ i si a fo armyolu, ɲiŋ Adama Barrow la ɲiŋ mansayaa biriŋ a starta, atelu poliisoolu le mu. Aduŋ Adama Barrow a la tiloo be boyi la le de. Ali ye Yaya Jammeh la koolaa je le, armyolu ye i kumandi, melu bula, armyolu faŋo te, jongulaalu. Jongulaalu, melu ye a loŋ ko i buloo noota. Adama Barrow le maŋ a nooto fandi ka wolu kiitindi, bari duniyaa be doolu kiitindi kaŋ. Aduŋ hani bii wolu be laariŋ, wo kuwo be laariŋ. Adama Barrow be kata kata la Yaya Jammeh ne, fo Yaya Jammeh le ye wolu faa? Moolu melu faata, Yaya Jammeh maŋ wolu faa de. Jongulaalu wolu le ye wolu faa. Saayiŋ ite be, jongulaalu be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ite ka a fo Yaya Jammeh ite ɲaŋ lafita wo le kiitindi la. Fenke Touray, IGP Touray, biriŋ Adama Barrow la mansakundaa loota, wo kuu be Gambia diŋolu tooraŋ kaŋ jaŋ, atelu poliisoolu le mu. Army daa te jee, jongula daa te jee, atelu poliisoolu le mu. Ali i miira ali la saama la. Ali i miira ali la saama la. Adama Barrow te tu la ɲiŋ mansayaa la de. Adama Barrow fanaŋ na tiloo be boyi la le. Poliisoolu, ali i miira ali la saama la. M be ali warooŋ kaŋ ne de. Kuu wo kuu be taama kaŋ atelu poliisoolu, atelu le be Gambia diŋolu batandi kaŋ. Ali be moolu la marseolu boyindi la, ali be musoolu la dulaalu tiɲaa la, ali be duŋ na marseolu kono, ali be moolu la suweeroolu taa la i bulu. Wo bee maŋ ke, wo bee atelu faŋo ye a loŋ ko aniŋ bankoo la luwaa maŋ taa. Yaya Jammeh ye a la sanji 30, sanji 22 ke jaŋ ne, a nene maŋ a fo poliisoolu ye taa ka taa wolu la suweeroolu taa moolu bulu. Jawara the same thing, a ye a la sanji 30 ke jaŋ, a nene maŋ moo disturb. Adama Barrow naata, a be kunundiŋ meremere la, a la kiloo ka taa ate faŋo la buloo kono. Poliisoolu, poliisoolu, atelu le fanaŋ be sayi kaŋ jongulaalu nooto. Gambia poliisoolu, atelu le fanaŋ be sayi kaŋ jongulaalu nooto. Bari saayiŋ ali si i miira ko saama. Atelu, nte maŋ a loŋ Gambia poliisoolu, atelu buka i miira ali la saama la. Muŋ ne bi naa happen na, ali i miira tomorrow la. Ali i miira saama la. Mansa kiliŋ jamaani buka tu. Macky Sall la juubee, a la poliisoolu melu ka a faasaa, bii wolu buloo be i kunto. Doolu ka lafi bori la, i ka i muta. IGP Touray, IGP Touray. Adama Barrow ka i kana i ke tournevisoo ti. A be loo la wisoo kaŋ, a be tight, a be toromondoŋ na. I kana soŋ a la. IGP Touray. UDP nkoolu wolu taa bala. UDP nkoolu niŋ Jammeh la moolu ye a ke jaŋ ne. Fo a tuta kaanoo, fo a tuta juwo to. So, ate, Adama Barrow fanaŋ naata wo kaŋ fanaŋ be a ye suma na Yaya Jammeh. Alaa wa, ali be kuu le wuli, ali be feŋ ne siisindi kaŋ jaŋ. Ala maŋ tanka la a ye mala. Niŋ a malata, billahi wallahi tallahi. Doo be poliisoolu kono. Wolu te paree la faŋ i ye tara ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa be ali dandariyaa kaŋ. Ali ka civilianoo doolu je, wolu le danja, wolu le garawta hani armyolu ti. I ka civilianoo doo je, i ka a juubee, i ka head. Wolu le dangerous ta hani armyoo ti. Poliisoolu nte ali téléphone. Wolu le dangerous ta hani armyoo ti. Ali bankoo bula a ye tenkuŋ. IGP Touray, bankoo be kamariŋ, bankoo be koleyaariŋ ɲaameŋ. Président meŋ ye wo bankoo koleyaa, atelu ka ali koo le faasaa. Atelu ka ali boo le faasaa la boo le. Woto ali lafita meŋ keta Senegal, a ye naa Gambia jaŋ. M be ali warooŋ kaŋ ne de, m be ali dandariyaa kaŋ. Ali bankoo bula a ye sumayaa. Ali moolu bula ye n na party leader welcome naŋ, IGP Touray. Kuu te ɲiŋ stop la, kuu te ɲiŋ stop la. A ka a fo moo 13 le be. Ala maŋ bee niyo sii la teneŋ luŋ ma. Ala maŋ bee niyo sii la teneŋ luŋ ma. Adama Barrow naata, ali niŋ ali la moo bee dunta fo kono to. Moo maŋ moo stop, banta. Saayiŋ atelu ka a fo, atelu niŋ ali lafita maa kaŋ na wulendi, woto ali paree, ntelu be paree la le. Wallahi, IGP Touray, bankoo bula a ye tenkuŋ. Adama Barrow kana ke tournevis-oo ti, a be screw la, i baŋ a la. I miira dimbaatiyoo le mu i ti, i miira i la saama la, i miira i niŋ i la dimbaayaa la saama la. IGP Touray, mansa kiliŋ jamaani buka tu. Bankoo bula a ye sumayaa. UDP nkoolu wolu buka a bayi. UDP nkoolu, aduŋ wolu te a bayi la bii, te a bayi la. Niŋ NPP nkoolu la kuntaŋyaa meŋ ye a loŋ ko moo kuntaŋ melu be i kono, ɲiŋ boys kuntaŋ doolu melu be i kono, melu maŋ bankoo je, i banta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I be outside i ka a fo, Adama Barrow la moolu maŋ siyaa, wala na ɲiŋ doolu fanaŋ la moolu kana duŋ. Ali be keloo le wulindi la le bankoo kaŋ de. Ali wo bula. Ali wo bula. Poliisoolu faŋolu, muŋ ne be wolu daa duŋ na politikoo kono? Muŋ ne be poliisi daa dundi la politikoo kono? Adama Barrow be ali use kaŋ. Adama Barrow be ali ke kaŋ screwdriver ti, a be ali use kaŋ. Ali kana bankoo wulindi, ali kana bankoo jiijandi. Poliisi la haaju, Amerika juubee, i te i daa je la ɲiŋ siifaalu. Banku, Senegal juubee. Macky Sall pareeta i daa dundi, bari bii i buloolu te i kunto. Ali i miira ali la tomorrow la, ali i miira, dimbaatiyolu le mu ali kiliŋ wo kiliŋ ti. Ali i miira ali la saama la. Aduŋ, naata, wallahi, UDP te a bayi. Aduŋ UDP m be duŋ na le. We will enter. Aduŋ, niŋ ali ye fitinoo wulindi, ali ka jutu fitinoo doo la, wo le ka naa ke masiiboo ti bankoo kaŋ. Ali ka jutu fitinoo doo la, wallahi, wo le ka naa ke masiiboo ti. Woto, dimbandiŋ meŋ be siisii kaŋ, a ye faa. Ŋa ali dandareya, ŋa ali dandareya, ŋa ali dandareya, ŋa ali dandareya. IGP Touray, Barrow kana i ke screwdriver ti, niŋ a be i use la. Tari bankoo ye. Tari bankoo le ye saabu je. Uniformoo meŋ be i la, bankoo le ye a saŋ, ye a duŋ. So, moo kiliŋ, mansa kiliŋ jamaani buka tu de. Adama Barrow bii ate le be saama. I maŋ a loŋ who is coming there. Aduŋ, i miira i la saama la, dimbaatiyoo le mu i ti. Musoolu niŋ dindiŋolu le be i bulu. I miira le tomorrow la. A naa tara IGP Touray, nte Gambia diŋolu ŋa ali dandareya. Ali stay back. Ali stay back. Ali jam. Doolu be a fo la ko Talib be patii loo la. Talib be a la patii loo de, n te a fo noo la ali ye a bayita le de, walla a maŋ bayi de, walla a be ke la, walla a te ke la. Bari ŋa ɲiŋ loŋ ko Talib ye patiyo loo baŋ, a maŋ a loo baŋ, patiyo pareeta le. Haa. Mennu taa mu Talib ti, wolu fanaŋ ye wo taa le de. UDP fanaŋ mennu ye i faŋ ke ko itolu le taa mu a ti, wolu fanaŋ ye i taa taa jee le. Bituŋ m maŋ a loŋ meŋ be naa labaŋ na de. Talib be a la patii loo, n te feŋ fo noo la ali ye wo to fo a be ke la fo a te ke la. Bari ŋa ɲiŋ loŋ ko Talib ye a loo baŋ, a maŋ a loo baŋ, meŋ ɲanta patiyo loo la, wolu ye patiyo loo le fo a banta. Kumoo bii niŋ i maŋ a koyindi moolu ma, waatoo doolu i ka ɲoo saba le. Doolu si a fo ko a be kuma kenseŋ fo la. Bari n ka ali ye ne ko Alamaa Ala ye n bee so siijaŋo la. Niŋ Ala ye n so siijaŋo la, n jaatoolu be kendeyaariŋ, Ala ye n neŋolu tu n bulu, tumandoo baa to n be muru la naŋ ne puru ka kuwo doolu saata jaŋ. Wo le ye a tinna n ka ali ye ko, NPP diŋolu, kabiriŋ kuŋo to fo neŋo to, niŋ a ye a tara ko, ntolu meŋ be NPP n sonta ko, n be looriŋ tooɲaa le kaŋ, woto ali ŋa ɲoo muta. NPP de, moo wo moo be a kono, i keta moolu niŋ moolu fayi ɲoo kaŋ naati. I ye a muta ko wo le be darajoo niŋ makaamoo dii la ite la, aniŋ harijewo, i faŋ dahandi de. A kirikiroo be wara la, bari a labaŋo, i maarii niŋ maloo doroŋ. Bari moo wo moo le be NPP, be moolu soo kaŋ ɲoo kaŋ, anduŋ i lafita kayiroo le ye sabati NPP. I lafita ɲiŋ bankoo la ɲaatotaali la. I lafita ɲiŋ bankoo fondinkewolu niŋ a musoolu maakoyoo la. Wo le mu i la ŋaniyo ti, anduŋ i be looriŋ wo le kaŋ. Hani niŋ moolu bee ye i koo dii i la, n ko luŋ be sii la i be muru la i kaŋ ne, i malooriŋo, wo nene te baayi la. Woto niŋ n be loo la feŋ kaŋ, ali ŋa loo tooɲaa kaŋ. Bari moo kana tara kuwo kono, i daa be jee, i buloo te jee, i siŋo te jee, i ŋaniyo te jee. Walla i tara kuwo kono, i buloo be jee, i daa be jee, i siŋo be jee, bari i ŋaniyo te jee. A maŋ kummaayaa puru ite ye tara wo kuwo kono de. Niŋ President Barrow bee denta NPP la le, niŋ a bee denta ɲiŋ bankoo la le, n bee kaaɲanta wo to le tek. Ala ye a tambindi n na meŋ na, wo le mu presidentyaa ti. Wo presidentyaa buuɲaa niŋ a horomoo ɲanta dii la a la le. Wo presidentyaa dookuwo meŋ, wolu mu meŋ ti, a ɲanta wolu ke la bankoo ye ne. Bari patiyo meŋ niŋ a denta a la, niŋ a kaaɲanta jee, n fanaŋ sembendiŋo ye meŋ noo, n ɲanta wo le ke la jee. A tooɲaa mu meŋ ti fanaŋ, n ɲanta a lankenema la le, anduŋ n ɲanta loo la a tooɲaa le fanaŋ nooma. Bari ka a fo ko kaari mu sulu saa jiimaa le ti, doolu be a fo la ko ntolu buka kaari la audio lamoyi, saayiŋ wo le mu ɲiŋ patiyo tiɲaalaa ti. N ko ite meŋ buka audio lamoyi, i maŋ a loŋ ko nte buka audio dedaa ite ye. Nte ka audio dedaa karte fayilaalu le ye. Mennu ka karte fayi, n ka diyaamu wolu le ye. N maŋ a fo ite meŋ buka karte fayi de. N maŋ a fo ite meŋ maŋ tara katoo la patiyo to de. N be patiyo katalaalu le la, n ka diyaamu wolu le ye. N maŋ a fo ite meŋ ye nafaa soto patiyo ɲiŋ kono ka tambi moolu bee la, i ye a muta ko ite le barakata moolu bee ti, hani, n maŋ ite fo. N be moolu le la mennu ye a tinna wo palaasoo meŋ be ite bulu aniŋ i ka harijee meŋ soto, mennu ka ke wo kuwo sababoo ti, n ka diyaamu wolu le ye, anduŋ wolu ka i lamoyi le. Kewo doo ye audio send n ɲe, n be a la audio lamoyi kaŋ, a ko n ɲe ko Lamin Touré, feeroo ke kari diyaamu. A ko n ɲe wallahi hani ɲaatonkoolu buka i lamoyi, ntolu karte fayilaalu bee ka i lamoyi le. N ko a ye kumoo banta, ntolu ka wuli meŋ kamma wo le mu karte fayilaalu ti. Ɲaatonkoolu de, niŋ i taata kumoo moyi, falillahi alhamdu, ite meŋ be ɲaato, niŋ patiyo tuta jaŋ, ite la palaasoo be lafaa la, kaatu Lamin Touré maŋ palaasi soto, i ka a joo salary la meŋ to. Bari i ka ite meŋ joo salary la, i be palaasoo to, i be ɲaato. Ite maŋ ɲaŋ na soŋ na tooɲaa, tooɲaa niŋ hakkilimaa mu ti. Niŋ Lamin Touré ka kuu ke meŋ maŋ ke siloo ti, walla a ka kuma fo meŋ maŋ beteyaa, ka a kumandi ka a yaamari de, nte fee ŋa a miira wo le ɲanta ke la. Bari i ye a loŋ ko ɲiŋ ka meŋ fo tooɲaa le mu, bari a la tooɲaa maŋ nte fee bo, wo le ye a tinna ite ko moolu buka a lamoyi, walla wo le be patiyo tiɲaa la, hani, wo mu fanneenee kumoolu ti. Ala maŋ n tanka la patiyo la tiɲaa la, niŋ a tiɲaata ite be foo la wo palaasoo la le. Ala maŋ n tanka la patiyo la tiɲaa la, niŋ a tiɲaata nte be foo la kaŋo la le. Kaatu n diyaamuta moolu ye ne, ŋa a fo i ye ne, n ko i ye ali naa ɲiŋ patiyo to. N maŋ a fo bee ye n na kumoo moyi, walla nte le ŋa moo bee sii jee. Bari dantaŋ ye n na kumoo moyi le de, hani a be ke la moo kiliŋ moo fula ti. Woto wolu la kuwo ɲanta a tinna la n be meŋ wo meŋ fo la, aniŋ n be meŋ wo meŋ ke la, a bee loo tooɲaa kaŋ. Bari niŋ n ko n bee be ke la bulukosu toolewo le ti, Mandinkoolu ka meŋ fo, cafu siisewo. Niŋ wo ye siloo la janfoo kumboo, meŋ ye a cafu duŋ? Cafu siisewo meŋ ye siloo la janfoo kumboo, meŋ ye a cafu? I ye a miira wuuroo te lafi la wo kuŋo tayi la. Woto ali n kana soŋ wo la. Ɲiŋ patiyo la beteyaa le ɲanta ke la n bee la ŋaniyoo ti. Kuwolu be laariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ ŋa ɲaatiliŋ wolu la, politikoo banta jaŋ ne. Kuwolu be laariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ a tara ko ŋa n daa loo wolu kaŋ, politikoo banta le, NPP politiki ɲoo te ntolu bulu ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a ye a tara ŋa a loŋ n faŋ fee. Saayiŋ saayiŋ n be muŋ ne fo kaŋ, i la King FM faŋo, daameŋ ye a loŋ ko, atolu NPP-nkoolu m bee le kambenta ko King FM mu opposition radio le ti. Bari ali ye kibaaroolu moyi jee le de. Meŋ be dendiŋ Talib Ahmed Bensouda la, aniŋ musundiŋo ɲiŋ, i ye meŋ bayi KMC, i ko wo ye corruptionoo le taamandi, wo maŋ ɲaŋ na dookuwo ke la KMC, Talib niŋ a la moolu kafuta ɲoo ma, ka fitinoo wulindi a kamma. Bii kibaaroo meŋ fintita King FM, wo ye muŋ ne yitandi Talib la baaroo to, corruptionoo to, dalasi miliyoŋ 12 corruptionoo meŋ ye a ke jee. N baadiŋolu, i ye Zainab John kele wo la, i ye a kele, i ye a kele, i denta kaŋ na. Fo Zainab John le mu baŋ, i ye a transfer ka a bondi KMC. Moo ɲaa be corruptionoo la. Ali ka a fo a ye ko ŋa wo dundi kapetoo koto ŋa n siŋo loo a kaŋ, niŋ wo nte a be n na patiyoo tiɲaa la. Ali maŋ a fo a ye ko ŋa a dundi kapetoo koto ŋa n siŋo loo a kaŋ, niŋ wo nte a be n na bankoo tiɲaa la le. Bari ŋa a dundi kapetoo koto ŋa n siŋo loo a kaŋ, niŋ wo nte a be n na political patiyoo tiɲaa la le. Bii moolu ka a fo ɲoo ye ko wolu le be Gambia kuwo to. Walla moolu le ka funti ka a fo moolu ye ko wolu le lafita Gambia la. Tooɲaa tooɲaa ɲiŋ bankoo, a be diyaariŋ baake le, Ala ye a loŋ. Gambia ɲoŋo de, nte nene maŋ a ɲoŋo je. Wallahi. Tilimbaliyaa siifaalu ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu be kuu siifaa le ɲiŋ bankoo la kuwo to. Niŋ i ye i bandi i ye taa loo karatantaŋo la, président keta teŋ, président sayita teŋ. A ye a tara Alkuraanoo ko ite ye ne, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Niŋ kitaaboo ye wo fo ite ye, ite hakkilimaa. A ko i ye ko Ala ko maralaa wo maralaa, a be i ɲininkaa la i la marafeŋolu la le, i ye i mara ɲaadii le. Niŋ président la responsibility bankoo bee, a ye wo le bee mara. Ite meŋ mu minister ti, ite meŋ mu director ti, ite meŋ mu local government kiyaamaanoo ti, ite meŋ mu mayor ti. Ɲiŋ palaasoolu bee mu marali palaasoolu ti. Fo Ala te ite konti bo la wo palaasoolu la baŋ? Bensouda niŋ a la moolu ka a fo ɲoo ye ŋa kapetoo wulindi, ŋa corruptionoo dundi a koto, ŋa n siŋo loo a kaŋ. Wo UDP-nkoolu le be pati pati la moolu ye banta luŋ wo luŋ, ɲiŋ mansakundaa corruptionoo le bi jee, i jenketa le, i be naafulu kasaaroo la. N be siiriŋ tuloo be wolu la. Ɲiŋ meŋ keta daŋ, jumaa le ye a fo? Ŋa a moyi audio kiliŋ dammaa le to meŋ keta Njai Mane la audio ti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aja Binti Banta Kamara, France ko ŋa ali kontoŋ. Dula m bee la siimaayaa aniŋ jatakendeyaa la. N baadiŋ Iwararinkoolu, ali ye a moyi ko ali bee taa beŋ Mankaman Kunda. Woto paasoo maŋ dii, motoo maŋ dii ali la, moo wo moo ye a la paasoo kuntu. Saayiŋ de kuwo le mu a be ke la Maggal Senegal le ti. Ka taa duwaa ɲini la. Ali ka taa duwaa ɲinoo la saayiŋ. Polo, a si hani a tara UDP, i niŋ i la UDP ŋa ɲaa, niŋ i be bendi la, niŋ Ousainou Darboe ka taa mitinoo la, walla ka taa dulaa to. Ko i naa fo ka to i ka motoo samba bee la de. NPP la keesoo kono motoo te, kodoo te jee. A maŋ kodoo te jee, n ko, ɲiŋ mansakunda sa, ɲiŋ NPP saayiŋ. I ka taa dulaa meŋ to. I maŋ tara politikoo kaŋ ne. President Barrow ye a je le comme ça ɲinnu be a fee le. Ali bee sii ali la suwo kono. Minnu ka advice ɲini, kana motoo dii, kana i la kodoo tiɲaa, kana feŋ dii moo la, niŋ meŋ be naa la a ye naa. Ali fanaŋ ye taa sii jee, komi ali taa Maggal Senegal. Hani wo te, wo le fisata ɲiŋ kuu siifaa. Parce que politique. Ite la haajoo be nte la carte kesoo la. Ite la haajoo be nte la supportoo la. Komi i taa sii jee, office o, ŋa kuwolu bee ke i sii jee. Wo koolaa niŋ i be naa kaŋ na kotenke, ŋa taa kodoo dondoŋ. Ŋa taa dogo dogo. Ka naa wo paasoo ɲini, ka wo esansoo ɲini, ka wo ke masiŋo kono walla motoo kono, ka taa jee. Ŋa muru naŋ koteŋ. Nte maŋ tara dookuu la, ite be dookuu la jee. Ayi, hakkiloo be ɲiŋ tara le. No, n ko, moo ate Demba Sabally, wolu buka motoolu taa, because i ko i ye pesaŋo kanu le. Ka a dii moolu la ka a fo ka taa pesaŋo bendi. Itelu be a suboo la, i be a pompiteer la, i be a fenkoo la. Saayiŋ ntelu doobaalu, n na baadiŋ doobaalu meŋ be suwo kono jee, ka wolu bondi URD muumee, ka a fo ko moo be siŋo be futandi, i ye futa jee. Niŋ moo naata jaŋ ɲiŋ media kono ko, i maŋ domoroo le ke jee, walla moo maŋ i juubee jee, i taa tiloo kono, i be AC kono konoto. Jee be suniyaariŋ. I ko itelu be domoroo ke la paŋ. Atelu meŋ be taa la ka kafoo siyandi doroŋ. Ali be tara la jee le, nafaa te ali la, moo te ali kontina. Bari niŋ ministiroo faŋo si ali bayi dulaalu to, a ka taa sii de yiroolu koto taariŋ. Because ali faŋo le ye a faŋ naati, moo maŋ a naati de. Ɲiŋ moo ka a yitandi la ko nante, ka a fo ko n na haajoo maŋ tara ali la, niŋ meŋ be naa a ye naa, niŋ meŋ maŋ naa a be bulu jee. Ite i la paasoo kuntu, ka a ko i be taa Mankaman Kunda de. Demba Sabally ɲolu le ka advice ɲiŋ kuu siifaalu ti. Kana moo meŋ be naa a ye naa, meŋ maŋ naa a be a bulu jee. Ntelu moo be n bulu le. Because i ye moolu muta ko binoo le be moolu la. NPP fo ali to, ntelu supporter meŋ be diyaamu la, ali le be supporter meŋ be NPP kono, ntelu le NPP tiɲaa. Moo ye ɲiŋ fo, ite fanaŋ ye wuli i ye taa jee. N fanaŋ be si denderiŋ ne, n be tenkundiŋ. Fo ŋa a moyi doo ye funti. Ka a fo ko haa, n taata jee, ŋa bataa meŋ ke, ŋa miŋ ke de. I ye ɲiŋ ke ali la Banjul. I ye ali paake le siloo kaŋ, doo laa i ye siloo kaŋ. Niŋ maŋ family soto jee, a ye taa, a ye i la bufa sono jee. Doo la motoo tiɲaata siloo kaŋ. Domoroo faŋo i maŋ a ke noo. I taata i la baadiŋolu la suwolu le kono. I ko a kuwo ɲiŋ a ye traîner. Saayiŋ kay tereŋ kuwo te jee. Ali faŋo, a faŋo si a faŋ paasi. N ko hani Tuuba la maggaloo. Woto ali be wo le saayiŋ. Ala batoo, ali ka taa wo le saayiŋ. Haa. A be fanaŋ dunna, ali la diinoo le mu ɲiŋ fanaŋ. A be dunna diinoo le. Politicien o ye taa, ŋa taa danko i ma, ŋa n na paasoo kuntu, ŋa taa danko i ma. Ali ye a je minto? Non, saayiŋ NPP, ali Dudu Sano, m be meŋ fo la ali ye. I niŋ i la moolu bee, Barrow be boyoo meŋ ke la, moo te a ke la. Last Karta Fayo a ye boyoo meŋ ke, ali ye a loŋ, Ala ye a loŋ, moo bee ye a loŋ. A koyita ali ma fer, Barrow wo boyita le. Bari ali ye meŋ ke, fo ali ko Barrow le siita, Ala ye a loŋ, Barrow be tara la dooyaa le kono, aniŋ jutunneyaa, fo janniŋ Ala be ɲiŋ bankoo buusi la a bulu. Ntelu fanaŋ ye wo fo ali ye. Ali be meŋ kuwo to ka faamililu takindi ɲoo la. N baadiŋ Gambiyankoolu, Sidi ye kumoo koyindi ali ma le. Sidi, a baraka. I la kumoo koyindoo la, a baraka. Moolu kana i dee ali ŋa kumoo koyindi. M be a loŋ niŋ moolu diyaamuta, i ye kumoo dundi ali sondomoo kono, meŋ ye a loŋ ko i si doolu kijoo farandi, i si doolu nene, i si doolu batandi, i si a muta ko ɲiŋ ka meŋ fo loŋ tooɲaa ti. A tara duŋ wo nte tooɲaa ti. Ko ali maŋ ke caakundaa almaami ti. Ko ali te diyaamu noo la caakundaa almaamoo newo na. Dudu Sano, i diyaamuta ɲaameŋ ka a fo ko Cakunda almaamoo, ite te diyaamu noo la Cakunda almaamoolu newo la. Kaali la a fo ko dimbaalu bee m be tara jee le. Kaali ye wo fo le. Muŋ ne be a to? A lafita ntolu ye muŋ ne ke ate ye? Ali a ɲininkaa wo la. Niŋ a ye a tara ko tooɲaa tooɲaa be meŋ fo kaŋ teŋ, wo le mu tooɲaa ti. A lafita le, ali ye muŋ ne ke a ye, ali ye a jikindi muŋ ne la? Ali wo fo a ye. Kaali, ali sabari. Ali sabari. Ali sabari. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tatafarraqu. Ali sabari. Dimbaayaa meŋ bee be Alhaji Bure bulu, Alhaji Bure la dimbaa la siyaa be ɲaameŋ. Ɲiŋ bankoo niŋ a be tooroo kono, moo la dimbaa te bataa la meŋ ye Alhaji Bure la dimbaa sii. Ɲiŋ bankoo niŋ a be kayiroo kono, moo la dimbaa te a enjoy la meŋ ye Alhaji Bure la dimbaa sii. Dinkelu tammaŋ, dinke 12. I bee be baluuriŋ. I bee moo wo moo niŋ i ye a je, moo wo moo. Fo niŋ meŋ maŋ lafi kutoo taa i la de, komi Yakuba ye meŋ fo a la dimbaalu ye. A la dimbaalu bee moo kende, diŋolu bee mankutu kende. Bari fo niŋ meŋ maŋ lafi kutoo taa i la, i faŋo keta i faŋo ye kutuŋ kannoo ti. Wo le te kutoo taa i la. Bari moo wo moo i lafita loo la, i be kutoo taa i la, i si kutoo taa. Haa, ka ite je i niŋ Dudu Sano ye loo. Ko ite bota UDP le, ka naa NPP. I ye a ke muŋ ne kaŋ, ite ye a loŋ ne baŋ fo i maŋ a loŋ. Doliŋo noŋ. Bari doliŋo doo bi jee niŋ i ye a ke, tonoŋo noŋ, i ye a ke doliŋo daa. Tonoŋo doo bi jee niŋ i ye a ke doliŋo daa, i ka a laa jiyo kono le. Fo ite maarii meŋ ye a laa jee bataa, i te a soto la. Ali ye kaali ke tonoŋo ne ti. Ali ye a bula doliŋo daa. Ali naata ali ye a fayi family kono. M be finti la m be a fo la ali ye ko, ali ye kaali meŋ ke tonoŋo ti, m be a tara la kaali ŋa a kanandi. Kaali maŋ ke Cakunda almaamoo ti de. Kotoo maa fula, saba, naani jaŋ. A be jamfariŋ baake kuwolu la le puru a ye diyaamu Cakunda almaamoo tooyaa. A be jamfariŋ baake kuwolu la le puru ka a fo ko a be loo la Cakunda almaamoo la dimbaa le la kuwo la ka wolu siloo yitandi walla wolu bi taa daameŋ. No. No. Aniŋ wo teemoo sawuniŋ bankoo. Wo Alfaa Ndigal le be wo to. A ye meŋ fo wo le ka ke jee. Hani a te keeriŋ bii, moolu be loo la a la sindaanoo le nooma, a ka kumakaŋo meŋ fo moolu ye, moolu be baara kaŋ wo le la, ntolu maŋ dulaa soto niŋ karata fayoo be ke la. Ali haketu. Ntolu maŋ dulaa soto niŋ karata fayoo be ke la, a dimmusu loŋ baŋ, a dinkee loŋ baŋ, mamariŋ loŋ baŋ, taalibe loŋ baŋ, a bee ka karatoo fayi UDP ye moo meŋ londi. Aduŋ hani bii, Adama niŋ a muruta UDP le, misaaloo fee de, Ala kana a ke, Ala kana a ke. Hani a muruta naŋ UDP le. Niŋ UDP ye a londi, a ye ɲiŋ meŋ bee ke, niŋ UDP, Dabo ko ali karatoo fayi Adama ye. Ntolu la family m be a fayi la a ye le. Ala kana wo ke. M be misaaloo le fo kaŋ, hani a tara wo le keta. A ye ɲiŋ meŋ bee ke Gambia, UDP la Ndigal wo le be ntolu yaa. Niŋ meŋ maŋ wo loŋ, n si wo fo ali ye. Kiliŋ, ntolu maŋ dulaa soto, ntolu maŋ moo loŋ, ntolu niŋ moo buka kuu kafu, aduŋ politiki te ntelu dammaŋ moo taa noo la, ye ntelu dammaŋ talandi noo. Dudu Sano, i la sistemoo meŋ ali be a operate kaŋ, ŋa a loŋ ne, meŋ be ali buloo kono, meŋ ka ali laa ali kunna too la, ntelu ka wo le loŋ jaŋ, niŋ atelu faŋo ka finti ka a fo. Ali tenkuŋ, ali sabari. Dudu, ali sabari. Alfaalu. Ntelu niŋ ite bee la alfaalu. N te kuma jawu fo la i ma de. Bari kuu fula loŋ. Either i ye ke n bariŋ ti, walla n kotoo le mu i ti. Adama Barrow, either siyo le ye a ke bari ye a dundi n naa teema. Siyo le bari ye a dundi n naa teema. Either a ye ke n kotoo ti. Bari alfaa ɲiŋ moo bee ka a fo a ye le n faa. Woto faayaa karoo la niŋ minaa woto wo dammaŋ noŋ. Bari ka a fo ko n te tooɲaa kesoo fo la ali ye, ali be meŋ kuwo to, bankoo la kuwo to, ali te finti noo la ali ye n challenge. Bari ali be moo le bondi la ntolu la family kono meŋ minaa, ali be wo ke la ntolu ye doliŋo ti, ka wo ke tonoŋo ti, ka wo bula ntolu la family kono. Moo te tara la ntolu kono meŋ be a kunuŋ. No, n te kaali neŋ na. N te a dooyaa la. Bari a la kuwo ye n jaakali. In ja'akum fasiqun binaba'in. Fo a maŋ ɲiŋ loŋ baŋ, fo a ɲinata le baŋ. Woto m be a hakiloo bulandi la, m be ali hakili bulandoo, Ala ye wo le fo ntolu ye. Alkuraanoo ka hakili bulandi la wo ti. Ɲiŋ moolu kaali m be i hakiloo bulandi la. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tatafarraqu. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, ka taa aayoo labaŋ dulaa. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bijahalatin fa asbahu ala ma fa'altum nadimin. I ke kunda, Ɲiŋ aayoo kana ke i la, i ka i kuŋ. Ka ali sabari. Jaŋ, moolu mennu be diyaamu kaŋ, moo ye feŋ wo feŋ niŋ fo, moo ti jee meŋ ye i neŋ, moo ti jaŋ meŋ ye i dooyaa, i faŋo ne ye i faŋ dooyaa. ما أصاب من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Koleyaa kuu wo koleyaa kuu, kumakaŋ wo kumakaŋ, niŋ ali ye a moyi, ali faŋolu buloo le ye a baara. Ali faŋolu noo ne ye a baara. Muŋ na ite be loo noo la ɲaadii le? Muŋ na ali hadamadiŋo juubee baŋ? Bii moo a be kuwo ke kaŋ, moo meŋ ye a suku suku, i ye kuma bulandi a kono, i lafita a ye kuu ke. A meŋ maŋ ke a la, meŋ te a la hamoo kono. Ali a loo ɲaa juubee baŋ. Moo wo moo niŋ i ye moo loŋ, psychology, ulumul insan, i ye a loŋ, psychology. Ŋa a mara Angaleel ka a fo a ye wo le ɲaa. I ye psychology loŋ, i ye hadamadiŋo loŋ, i ye i loo ɲaa juubee. A diyaamu ɲaa, i ye a lamoyi. I ka a loŋ ne ko feŋ ne dasata. Ɲiŋ ne mooyaa faŋo to, a be diyaamu kaŋ ɲaameŋ, i ye feŋ ne bulandi a kono meŋ te a to. Walla a be feŋ ne ke kaŋ, niŋ a ye ɲiŋ ke, a be naa muŋ ne soto la jarayiroo kono. Ali a juubee, mennu ye moo loŋ. Ali a loo ɲaa juubee. Haa, wo le ye a tinna Ala, niŋ i be ate sooki la waati wo waati, niŋ i niŋ sistemoo ɲiŋ maŋ taa, Ala sookoo meŋ i be a ke kaŋ, i maŋ ke a moo ti, i buka comfortable noo jee. I buka comfortable noo jee de, i te comfortable la de. Ali be kumakaŋolu mennu fo kaŋ, ali be meŋ ke kaŋ, ka family ɲiŋ dundi ɲoo to. Wo family duwaa ye wo saabaŋ ne, duwaa ye atolu saabaŋ ne pour ka duŋ ɲiŋ family kono. Ka ɲiŋ dinkee 12 ka problemoo dundi jee. Ali sabari. M be wo le fo la ali ye. Baadiŋolu mennu ko moo kana diyaamu ɲiŋ kuwo la, moolu ye a bula. Nte baŋ far, n si diyaamu a la. N si a fo ŋa a koyindi moolu ma, meŋ bi jee, i maŋ tara moo nooma jee. Sanji 7 wo le tambita, Dudu Saanoo nene maŋ futa Caakunda. Walla Kali nene maŋ ɲiŋ hame ka taa futa Dudu Saanoo ma. Walla Caakunda dindiŋ moo saba moo naani maŋ hame ka kafu NPP ma. Muŋ ne ye a tinna? Doliŋo ne mu. Fo ali ye a faamu, fo ali maŋ a faamu. Doliŋo, ɲiŋ dinkee 12 i be problemoo dundi noo la ɲiŋ family kono ɲaadii? Ka moo naati naŋ ka a yitandi ali la ko ɲiŋ ne mu Cakundankoolu la alimaamoo ti. A tara wo be jamfariŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a siyaata baake. Niŋ moolu fintita, moolu ye a dooyaa, moolu ye a neŋ. Hani ntelu te a dooyaa la ŋa a neŋ, bari m be a hakiloo le bulandi la. M be a hakiloo bulandi la in public, aduŋ hani m futata dulaa to fanaŋ m be tooɲaa le fo la ɲoo ye. Aduŋ a be soŋ na moolu la tooɲaa la. Fo ali laata wo la baŋ, fo ali maŋ laa wo la baŋ, m be wo le fo la ali ye. Hey, family meŋ duwaa bi jee. Alifaalu la duwaa saabanta le, Adama Barrow, i baraka maanoo. Dudu Saanoo, ntolu niŋ ite bee la alifaalu, i bee ka sii ntolu la alifaaluyaa la, i ye duwaa je. Wo alifaalu la duwaa jaabita le. Ate te ke noo la birisoo ti, ali ka ali be kuu tiɲaa la, niŋ ali ka a baake la, ali be ali faŋ ne kasaara la, ali be ali faŋ ne tiɲaa la. Sorry, niŋ n na kumoo kanita ka a fo ali be ali faŋ tiɲaa la. Niŋ ali ye a miira nendiroo te, nendiri te. Bari ite la alifaa ye meŋ duwaa bataa kono, ka lafi ka bankoo moolu ke kiliŋo ti. Ɲiŋ bankoo niŋ a dunta ɲoo la nuŋ. I remember even biriŋ 81 ŋa wo moyi. Ka a fo biriŋ Kukoyi Samba Saaɲaŋ, biriŋ mammaŋo keta. Alifaalu ye muŋ ne ke? Ka naa a fo Yaya Jammeh waatoo ɲiŋ mammaŋo keta, ɲiŋ kuwolu keta. Ntelu ɲaa ye meŋ je n ɲaa la, ɲiŋ keebaalu ka bataa meŋ ke suwo kono. Every Friday, Kuraanoo i ka a karaŋ ne i ye a futandi. Biriŋ Bakara, biriŋ Fatiha fo Naasi, i ka a bee le karaŋ i ye a baŋ, i ye a sayinkaŋ, i ye duwaalu ke jee, ka duwaa muŋ na bankoo la tankoo. Ite la alifaalu be wo kono le. Ntolu la alifaalu be wo kono le. Wolu siita bankoo meŋ na, ka wo bankoo la tankoo duwaa, ka wo bankoo la diŋolu ke kiliŋo ti, atelu ka finti wo alifaalu diŋolu. Ali ka taa wolu le kono bii ka a fo ko Omar Fati France, a kulubaliyaata le. Omar Fati France, ate ka diyaamu moolu la alifaalu kaŋ ɲaameŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaa, ka i neŋ ne. A ye a tara wo alifaa ɲiŋ foloo wo le faŋo ye Ala dooyaa. Bari Ala ko i ye laahidoo timmandi. Ite maŋ laahidoo timmandi. Omar ko a ye laahidoo timmandi. I be meŋ ke kaŋ, i niŋ Ala la kumakaŋo maŋ taa, i niŋ kiilaa la kumakaŋo maŋ taa. Ite sabari i ye feŋo ke saamanto, n niŋ ite bee se sii ŋa enjoy wo bankoo kamma. Ntelu niŋ ite jumaa lafita wo la kayiroo la? Ntolu le lafita Adama la kayiroo la dii la atolu ti. Ntolu ka ɲiŋ ne fo Adama ye. Aduŋ, Dudu Saanoo, ŋa meŋ loŋ Adama la kuwo to. Hani Adama be labaŋ na ɲaameŋ ŋa a loŋ. Adama Barrow. Atolu maŋ a loŋ meŋ be keriŋ, ali ye sabari. Ali be meŋ kuwo to, wo te work la. Ali ye feŋ wo feŋ niŋ plan, a te work la. A te work la. Hani Ala la laahidoo buka tiɲaa. Ala duŋ na laahidoo meŋ buka tiɲaa. Moo meŋ ye a loŋ ko ite be faasikiyaa la, i be kuwolu le ke kaŋ bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ ɲaŋ na ke la mooyaa kundaa to. I keta moo siifaa wo siifaa ti. I keta sallaa ti baŋ, i maŋ ke sallaa ti baŋ, i keta nation wo nation ti, mooyaa kundaa maŋ wo accept. So, biriŋ Ala ye mooyaa dadaa, mooyaa sonta lisilaamuyaa la, mooyaa sonta soŋ ne la, ka soŋ Ala ye, Ala dammaŋ. Ala duŋ maŋ lafi koo kuu niŋ i na, mooyaa kundaa to Ala maŋ wo accept jee. Woto atolu maŋ ɲaŋ na wo accept la. Bari bii atelu be wo le accept kaŋ moolu la bankoo kaŋ. Ali be family le dundi kaŋ ɲoo la puru atelu la political interest. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ meŋ naata UDP, ɲiŋ meŋ naata NPP, ko a bota UDP le. Ɲiŋ hani a la musoo faŋo, hani a la musoo faŋo, ko hani ate faŋo, hani ate faŋo. Ali moo psychological solo, ali ɲiŋ, ali la video juubee baŋ. A diyaamu ɲaa, ali ye a lamoyi. Tolerance be Adama la. Ɲiŋ hakiika meŋ fo, fo i ka a fahaamu le baŋ. I ka meŋ fo, komi dindiŋo ye kumoo bulandi a kono, i ko a ye niŋ i fintita i be ɲiŋ ne fo la, i be ɲiŋ ne fo la. Niŋ a fintita ntolu ye finti, niŋ i ko ntolu ye a neŋ ne walla i dammaŋolu si a ŋa i dundi ɲoo. A te wo soto noo la. Bii la faŋo, ali la ɲiŋ ye sinfaa meŋ yitandi ntolu la. A ye ɲuu, a ye sila kendoo, a ye wo le walanta i ye de. Ŋa siloo le soto koteke m bi taa meŋ na. M be atolu challenge la meŋ na. M be ali koŋ kana diyaamu, m be diyaamu la le. Niŋ ali silata ko Adama wo ka moo le faa, walla a ka moo le kaŋo kati, walla ɲaadii, ɲaadii. Moolu mennu ka Adama neŋ, jumaa le ka Adama neŋ? Nendiri wo nendiri niŋ a fota, moolu ka n joo le. Moolu ka n joo Adama le to. Because Adama le ka finti ka moolu la diina alifaalu neŋ, ka moolu la alifaalu neŋ, ka moolu la alifaalu dooyaa. Moo bee ɲaa be wo la le. So, atelu be finti noo la ɲaadii le ko haa, Adama is very tolerance. A la tolerance from where? Ali a fo moolu ye baŋ, wo bota muŋ to? Fo janniŋ ɲiŋ ka ke president ti, a ye muŋ tolerance le soto? Fo moolu maŋ Adama loŋ, fo m maŋ a la history loŋ, fo m maŋ a loŋ baŋ? Ntelu ye a loŋ ne fo biriŋ nowhere. So, moo te kuma fo la nte ye Adama la kuwo to. Even Dudu Sano, ite te feŋ fo noo la nte ye Adama la kuwo to. I faŋo faŋo la kuwo to, nte ye i loŋ ne more than ite faŋo. So, ali be muŋ ne fo la? Respectoo le be n niŋ ali teema. Buuɲaa le be n niŋ ali teema. I n na brother le mu ali ti, n na uncle ɲoolu le mu ali ti. M be ali buuɲaa la wo le kaŋ, ŋa ali respectoo kaŋ. But bankoo la kuwo to, ali ye right meŋ soto jee, ŋa wo right le soto jee. Bankoo la taxpayers olu la money, ali ka a muta ɲaameŋ, ali be a distribute kaŋ moolu teema. Ali be a ke kaŋ dulaa to daameŋ i ye a loŋ ko a be ke kaŋ jee. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ntolu maŋ ali ɲaabuu lokoti ka a fo ko muŋ ne, naa noo nte maŋ ke yaa. Niŋ bari meŋ ko ite musu dii la nte la, nte la minus zero. Minus zero faŋo, minus zero. Hani n taata jee niŋ bari meŋ siita n kamma ka a fo ko nte ka mansakundaa le challenge. Hey, m be a challenge la. N si Barrow challenge. N si a challenge 100%. Niŋ a kuyaata meŋ ye ɲaa neŋ. Ali moolu dahandi. Niŋ ali dunta ntolu la family kono, ali te feŋ ke noo la jee. Ko ali maŋ any right soto wo dulaa to, Sakunda family kono, Dobo, Bansaŋ, Kerewan, daa wo daa. Ali Ibra dimbaalu be duniyaa daa wo daa. Ko ali maŋ any right soto faŋo, even faŋo, a faŋo faŋo la kuwo to, ka decision taa. A ye ɲiŋ ke noo ɲaameŋ kuwolu koolaa. Wo le bi naa ke la problem. So, ntolu, ali te ntolu jakasindi noo la. Ali te ntolu manipulate la. Nte le fahamuta a ti. Nte le fahamuta Adama ti. Nte le kuninta a ti. Nte le daajikoota a ti. Dudu Sano, ite fanaŋ nte le fahamuta ite ti. Nte le kuninta ali ti. Because ali la planolu melu ali ye i dadaa. Ŋa meŋ fo ali ye jaŋ wo lemu. Ali ye kaalu ke tonoŋ ne ti. Ali ye a ke doliŋo bala ka naa naŋ ka a fayi ntolu la kaabiiloo kono. Aduŋ ɲiŋ tonoŋ, kaalu meŋ ali ye a ke tonoŋ ti, m be a bondi la doliŋo daa le. Ali la dooliŋ kenseŋo. Ntolu maŋ suula ali la dooliŋ kenseŋo ɲiŋ ne faŋo na, m be a murundi la ali kaŋ ne. Naa noo a ye ali faŋolu muta. Aduŋ a be ali faŋolu le muta la. Tooroo tooroo, niŋ ali ye a wulindi naŋ, Ala niŋ ɲiŋ keebaalu horomoo niŋ barakoo to.